Mae'n amser storion. Heddiw, ni'n mynd I darllen y Lindysyn Llwglyd Iawn gan Eric Carle. Yng ngolau'r lleiad, gorweddau oedd bach ar ddeilen. Un bore Sul, cododd yr haul gynnes ac allan o'r oe, daeth Lindysyn bychan llwglyd iawn. Dechreuodd chwilio am dipyn o fwyd. Dydd Llun bwydodd drwy un afal, ond roedd e'n dal I fod yn llwglyd. Dydd Mawrth bwydodd drwy ddwy llygen, ond roedd e dal I fod yn llwglyd. Dydd Mercher bwytaodd trwy dair eirinen, ond roedd e'n dal I fod yn llwglyd. Dydd Iau bwytaodd drwy bedair myfisyn, ond roedd e'n dal I fod yn llwglyd. Dydd Gwener bwytaodd drwy 5 oren, ond roedd e'n dal I fod yn llwglyd. Dydd Sadwrn bwytaodd drwy 1 darn o cacen siocled, 1 hufen iâ, 1 pickle, 1 dafell o gaws, 1 dafell o salami, 1 lollipop, 1 darn o bastau geirios, 1 selsigen, 1 gacen fach ac 1 dafell o felon dŵr. A noson honno roedd ganddo stwmog dost. Drannoeth roedd e'n ddydd Sul eto. Bwytaodd y Lindysyn drwy 1 deilen werdd hyfryd. Ac ar ôl gwneud hynny, teimla'n well o lawer. Doedd e ddim yn llwglyd bellach, a doedd e ddim yn Lindysyn bach chwaith. Oedd e'n Lindysyn mawr, tew. Adeilodd dŷ bychan o'r enw Cocwn o'i gympas. Arosodd ynddo am bythefnos neu ragor. Yna aeth ati I gnoi twll yn y cocwn. Gwithiodd ei hun allan ohono ac roedd e'n loen byw lliwgar.